Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de lire des textes d'Éric Poindron, donc qui est poète, éditeur, plasticien, et qui vit, comme nous, en pays de poésie. Apprentissage. Les nuits, les nuits et les nuits à trébucher, rire à force joie et s'amuser des sommeils, en écoutant mi François, les saints et les Diogènes, en reniflant la lune, en goûtant les miels et les éclairs, en priant comme le damné ou le lâche, en collectionnant à nouveau les miels et les carrefours, les cieux qui scintillent, en collectionnant les fantômes, les porches aux papillons, les campagnes et les vignes, les routes escarpées qui surplombent nos absences, des vélos abandonnés, les trottoirs titubants, aux instants des ruelles malfaisantes, sous toutes les pluies de libellules, au cœur des mauvais courages, et la douceur de celle qui danse sur une table. Entendre les enfants siffler comme une fanfare, songer encore qu'il existe des rues pavées et discrètes, des Noëls et des horizons. S'envoler, oui c'est ça, s'envoler. Fondre devant les blés coupés, frissonner et se réchauffer. Faire silence et sourire au matin. Croire à toutes les falaises, masser les pieds que l'on croit précieux. Entendre les désarrois d'un visage, apprendre à se taire. Rire encore, apprendre à se taire encore. Je ficherai le camp dans les 80 villes qui me manquent. Japon, la jetée, monde flottant. Tous les amis, villes hautes ou fantômes, Brest et temple d'Ancor. Je pourrais te raconter les Afriques et les masques, ou cette chère petite vodka qui ne suffit jamais, qui ne dort jamais. Les traducteurs d'autrefois, et les amis de Yougoslavie et des portuaires en hiver. Je trouverai une barque à quai. J'y déposerai mes inscriptions et la douceur de la sieste, entre les clapotis et les caresses. Je ferai le signe de croix en posant mes regards sur le Rhin. Je boirai les vins de Moselle et les soupes de l'habitant. Je ne serai jamais un singe. Je ferai le singe, en sagesse, en âme simple, sous toutes les pluies de libellules ponctuation. Se nourrir d'une nuque chapelle et déposer ce mot à la craie. Ici, nous vivons tous dans une ambitieuse pauvreté. Vivons. Second texte. Chercher, puis célébrer. Son chemin de croix et de vent, sa boussole, son caprice et sa houle, sa lumière délicate, ses cris sans fond. Une voix étincelante dans la nuit et l'écume, clair ou obscur, couleur ou soulage, lune ou silence, nue ou nuit, peinture ou femme, nuage ou chuchotement, observer et s'égarer. Oui, l'histoire du désir commence toujours par une citation étoilée en forme de nuage. Et maintenant, court extrait d'un de ces recueils publié au Castor Astral en 2017. Le titre du recueil, c'est « Et comme un bal de fantômes ». Ce qui m'intéresse et me passionne depuis toujours, ce sont les gens qui se perdent. Les inspirés que l'on ne connaîtra jamais, qui laissent seulement quelques traces. C'est un peu de moi-même dans ces terrains vagues, où se déploient lentement, et sans mon consentement, les souvenirs de celui que je fus. Et pour conclure, une citation d'Éric Poindron. « Écrire sur une pierre trouvée, c'est lui offrir des yeux et le don du regard. On a vu des poètes écrire sur des galets, et les pierres se mettre à sourire. » Merci Eric de faire sourire les pierres et de nous faire sourire aussi. Et voilà, je vous remercie pour
votre écoute, votre fidélité, votre confiance, les auditeurs, les auteurs aussi. Et voilà, je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie. À très bientôt.